Hola. Para hacer que arranque FL Studio automáticamente al iniciar Windows, es muy fácil ya que solo hay que copiar el acceso directo y meterlo en la carpeta que os dirá. Como no sé dónde tenéis el acceso directo, vamos a crearlo. Si ya lo tenéis en el escritorio, por ejemplo, saltaros el primer paso. Bueno, más que crearlo, le hemos dado a ubicar dónde está el acceso directo. Lo dejamos ahí quietecito. Y abrimos otra ventana nueva. Ir a esta carpeta. Copiamos la ruta, yo os la dejo en la descripción del vídeo. Clic botón izquierdo del ratón para poder pegar la ruta. Lo hago otra vez. Botón izquierdo, luego botón derecho, pegamos la ruta y le damos a intro. pusamos sobre el acceso a FL Studio y arrastramos sin soltar, sin soltar, sin soltar, a la otra ventana. Aceptamos permisos, dar a continuar, continuar. Ya está camaradas, ahora FL Studio arrancará solo cuando enciendas tu PC, si casi siempre coges tu ordenador para producir con FL Studio, igual te sirve, yo me despido, un saludo.